Dyma'r myfyrdod a Myfyrdod Sul Rhagfyr 5, ac ni'n dechrau ar yn myfyrdodau nadoligaidd wrth gwrs. Gwelodd y gwar fugeiliaid, wyneb mab ymysg creaduriaid, y mab pyr yn lletyr'r llaid a'r dwyfol gyda'r defaid. Wel, dwi eisiau darllen hen gerdd i chi, hen gerdd gan Eidi Hwsyn am y doethion, a fyddwch chi'n gyfarwydd iawn â hi. Pwy yw'r rhain sy'n dod i'r ddinas ar y bryn, yng ngolau'r seren glaer ar ei camelod gwyn, bryn hunoedd dri yn creisio cryd, brenin brenhinoedd yr holl fyd. Blin fuadaeth a hir, heibio'i demlau fyrdd, diwiau y nos a'r gwyll, dros angenefin ffyrdd, yng ngolau'r seren glaer o hyd, at ddew y diwiau yn ei gryd. Heibio'i'r llety llawn, heibio'i'r llysoedd gwych, sefyll a phlygu'r llawr wrth letu llwm yr ich, a gweled yno yn ei gryd, arglwydd ar glwyddi yr holl fyd. A dwi'n seilio'r myfyrdod ar adnodau yn ail benod o Efengyl Mathew, doethion a ddeithant o'r dwyrain, ac a offrymasant iddo Anrhegion, aur a thys a myr. Alla i ddim meddwl am y Nadolig, ei meddwl am y goeden, y celyn, y canhwyllau, y goleuni a'r Anrhegion wrth gwrs. Os gyda chi goeden yn y tŷ? Martin Luther ddechreuodd yr arfer o roi canhwyllau neu olau arni i ddynodi ser, medden nhw. Erbyn heddiw ni wedi dod fel pobl Gristnogol i ddefnyddio'r goeden a'i goleuni, a chofio fod Crist yn fyw i ni. Mae fi yw goleuni'r byd. Ie, y goleuni a aned y methlem ar wyl y Nadolig. Gwyddo moll fod arbenigedd i wyl y Nadolig i bob Cristion, ond mae'r Nadolig yn golygu un peth sy'n gyffredin i bob dyn, ac gellir cyfleu hynny mewn un gair, Anrhegion. Ie, nid yw'r plant yn unig, ond i bawb o bob oed. Dyma'r wyl yn anad un pan roddir a derbynnu'r Anrhegion. Sa'n gwybod amdano chi, ond fi'n cael mwy o bleser os rhywbeth o roi yn hytrach na derbyn anrheg. Fe roddwyd a derbyniwyd Anrhegion ar y Nadolig cyntaf, offrymasant iddo Anrhegion, aur a thys a myr. Y doethion ddaeth ag Anrhegion i Grist, ond pwy ddaw Anrhegion i ni? Wel, yn Sweden a'r Swistir ceir hanes am Santa Lucia, oedd yn byw yn y 4edd ganrif. Fe roddai hi Anrhegion i'r tlodion, ac fe sonir amdani fel gwraig Sion Corn. Yn yr Eidal mae hen wraig o'r enw La Befana yn gyfrifol am yr Anrhegion. Hen wraig a ddangosodd y ffordd i'r doethion. Ceir stori debyg yn Rwsia am babushka a ddangosodd y ffordd anghywir i'r doethion. Mae cysylltiad agos rhwng y cymeriadau wi wedi sôn amdanyn nhw, a dau ffactor yn gyffredin iawn. Y cysylltiad gyda'r doethion a rhoi cymorth i glodion. O beth am y doethion felly? Mae'n debyg mai seryddwyr oedd y doethion. Pobl a gredai fod ymddangosiad seren newydd yn cyhoeddi geni dyn mawr. Pan wylsant y seren fawr ddisglair, bu'r rhaid ei dilyn. Cychwyn dros anialwch Arabia, 3 medden ni, ond nid felly'r Beibl. Cyn symud ymlaen, beth am oedi gyda'r 4 gwrdoeth am eiliad? Un sy'n cael ei anwybyddu yn aml gennym, ond un mae ei hanes yn tu hwnt o berthnasol i ni heddiw, wrth i ni drio cyflawni addewidion o weithredu dros Grist a helpu'r tlawd yn ein cymdeithas. Caspar, Melchior a Belthasar oedd y 3 gwrdoeth gyrhaeddodd y llety, ond fe gychwynnodd 4 ar y daith. Y 4ydd oedd Artaban, ac yn hi Artaban y gwelsant y seren.
Pawb gartref oedd yno gan drefnu I gyfarfod ar gyrion yr anialwch mwyn teithio I weld y baban. Fe frysiodd 3 o'r gwir doeth at y man cyfarfod, ond roedd Artaban yn hwyr. Fe gychwynodd o'r diwedd gan gario gema i'r brenin, saffeir, rubi a pherl. Wrth deithio ar ei geffyl hardd, fe welodd Artaban hen ŵr ar ochr y ffordd bron am arw. Gofalodd amdano gan roi moddion iddo, ac aros nes iddo at gyfnerthu. Roedd yn mynd yn hwyr, ond ar ei geffyl da fe garlamodd I gyrion yr anialwch a chanfod fod neb yno. Roedd nodyn yn dweud fod y 3 arall wedi blino aros amdano. Tyrd ar ein hôl drwy'r anialwch. Ond oedd ei geffyl wedi blino. Doedd dim bwyd a diod ganddo, a doedd ganddo ddim seren i'w dilyn. Bu'r rhaid iddo fynd i'r dref a gosaf I brynu camelod a bwyd a diod a llogi gaid gyda'r saffeir. Fe gyrhaeddodd Bethlem yn y pen draw a holi am yr Iesu yn hir i'w wraig a phlentyn ganddi. Maen nhw wedi mynd i'r aifft, meddai. Rhoddodd y wraig fwyd iddo, a tra roedd yn chwarae gyda'r baban, fe glywodd sŵn lleisiau'n gweiddi fod y milwyr ar o'r chymyn Herod yn lladd pob baban y Bethlehem. Tra roedd y wraig yn ceisio cuddio'r babi, aeth Artaban at y drws, a phan daeth milwr ato cafodd hwnnw fraw o weld gŵr mor olidog yr olwg. Ble mae'r capten, holodd Artaban. Fe ddaeth hwnnw, a dwedodd Artaban wrtho, does dim plentyn yma. A sewch ymlaen dim anreg I chi, a rhoes y rywbi drud iddo. Ymlaen â ni, medda'r capten, ac achubwyd y baban bychan gan Artaban. Aeth yn ei flaen i'r aifft, a chwilio'n hir. Hyn nes I hen ŵr doeth ddweud wrtho, nad oedd Iesu ymhlith y palasau'r cyfoethogion, ond gyda'r cyffredin a'r tlawd. Chwiliodd ymhlith yr Iddewon tlawd oedd ar wasgar. Helpodd hwy, trwy ymweld â'r carchardau ac yn y blaen, gan gadw'r perl yn agos at I fynwes. Bu am 33 o flynyddoedd yn helpu pobl trwy fod yn garedig. Yna fe ddaeth I Jerusalem ar wyl y Pasg, a gwelodd dyrfa'n mynd I rhywle. Cafodd ar ddeall mae'n mynd I gael fariar oeddynt, I weld y bobl ddrwg yn cael eu croesoelio, 2 leidr a dyn o Nazareth. Pwy yw hwnnw, holodd? Iesu a ddwedodd ei fod yn fab Duw ac yn frenin. Brysodd yr hen ŵr gyda'r dyrfa. O'r diwedd, cael roi'r perl iddo. Ar y ffordd, gwelodd filwr Rhufeinig yn llusgo merch fach, caethferch tua'r farchnad. Apeliodd arno, a chynnig y perl iddo, gan brynu'r ferch yn rhydd. Doedd dim gwerth mynd at y brenin mwyach. Yna daeth tywyllwch mawr a sŵn daeargryn. Fe syrthiodd teilen o'r to ar ben yr hen ŵr. Ac yno, ymreichiau'r geithferch, fe glywodd Duw yn siarad y gef. Bym newynog. Pa bryd arglwydd? Yn gymaint a wneithir ohono ti un o'r ei bychain hyn fy mrodyr lleiaf, I mi y gwneithost. Ac fe welodd Iesu Grist, a choron ddrain ar ei ben. Ac yn y goron, gwela'r saffeir, a'r rywbi, a'r perl. Does gyda ni ddim prawf pendant fod y stori am y pedwerydd gŵr doeth yn wir, ond mae yna wersi ni heddi yn un sicr. Pan fyddwch yn cofio am yr Anrhegion a gawsoch eleni, cofiwch y stori yna, a gweddiwch am y cyfle I roi anregi eraill yn ystod y flwyddyn newydd. Anreg o gyfle, anreg o garedigrwydd, anreg o ryddid. Cofiwch o hyd, ti gei yn ôl yr hyn a wnei, os bydd y daith i'r dydd, y dydd ag ei. Wel, gadewch ni droi nôl at y 3 gwrdoeth arall, a'i taith yn dilyn y seren.
Wedi cyrraedd Jerusalem, dyma nhw'n holi pa le a ganed y brenin newydd, can isgwelsom ei seren efn y dwyrain a deithom i'w addoli ef. A fe gofiwn eiriau Herod iddynt, a'i ddiddordeb yn y baban newydd. Ni'n hen gyfarwydd ar distriw a fwriadwyd gan Herod, a ni'n hen gyfarwydd a chlywed fod Herod yn fyw ac yn iach yn ein byd ni o hyd. Wel, fe gyrhaeddodd y doethion Bethlehem o'r diwedd, ac wedi cerdded i mewn i'r stabal dlawd, dyma blygu ger bron y baban bychan, offro masant iddo Anrhegion. I ni'n gwybod beth oedd yr Anrhegion? Wel, mae ystyr ac amcan i bob anreg. Air. Dyma'r anreg cyntaf a roddwyd i'r Iesu gan y gwir doeth. Air fyddai'n cael ei roi i frenin, ac roedd yn arwydd o frenhiniaeth. Ie, brenin, aned y Bethlehem. Dyna neges yr anreg gyntaf i ni. Beth ddywed Luc yn adnod 33 o'i benod gyntaf, efe ader nasar di Jacob yn drag gywydd, ac ar ei frenhiniaeth, ni bydd diwedd. Ond mae'n amlwg fod y brenin hwn yn wahanol i unrhyw frenin arall a fi erioed. Mae'r adnod yno efengyl Luc yn profi hynny. Brenin tragwyddol, heb ddiwedd i'w frenhiniaeth. Roedd y brenin anwyd y Bethlehem yn frenin tragwyddol ac yn frenin hedd. Yr air sy'n dangos i ni fod brenin wedi ei eni. Thys, dyma'r ail anreg a gyflwynwyd i'r Iesu. Resin a losgwyd fel rhyw fath o insens oedd thys, ac roedd y thys yma'n arwydd o ddiwdod. A dyna ni, mab Duw a aned. Cofiwn i'r côr nefol ganu am newyddion da o lawenydd mawr, yr hwnna fydd i'r holl fyd. A dyna'r newyddion da i bob dyn ac i'r holl fyd, fod Duw ei hunan wedi dod i blith dynion, a dod nid er ei fwyn ei hunan, ond er ein mwyn ni. Fe geisio Duw ein tad da thregarog trwy'r gyfraith a thrwy'r proffwydi, roddi canllawiau ni, a'n cadw at ei lwybrau ef, ond dal i grwydro yr oeddem. Ond ar y Nadolig cyntaf hwnnw, nid cyfraith, nid proffwydi newydd gaid, ond mab Duw ei hunan i'n cadw ar lwybrau'r tad. Dylem gofio dameg y wynllan, lle mae'r meistr yn anfod cenad ar ôl cenad i'w wynllan a phob un yn cael ei llad gan y gweithwyr. Yna mae'n anfon ei fab. Y cenhadon sy'n cynrychioli'r proffwydi wrth gwrs, a dioddefodd sarhad a dioddefaint. Yna'r Iesu mab Duw a laddwyd fel y gwyddom yn union fel mab meistr y wynllan. Ond y gyfer ein pwrpas ni heddiw, mae yna neges i ni yn y thys. Mae mab Duw aned y Bethlehem. Myr. Fe ddefnyddid myr i eneinio'r marw fel persawr ac enaint. Yma felly, gwelwn gysgod o'r groes yn yr anreg, a dygir ar gof i ni aberth Crist. Ym Bethlehem, gwelwn gychwyn y Testament newydd, y cyfamod newydd. Ond fel y dengys yr anreg yma, y myr i ni. Nid oedd gair diwethaf y cyfamod i'w sgrifennu hyd at aberth Crist. Air, thys a myr, pob un a'i neges a'r cyfan yn uno i ddweud am aberth y brenin dwyfol drosom ni. Fe aeth y doethion ac Anrhegion at Grist, ond beth allwn ni gynnig? Allwn ni gyd ddadle na fi gennym ni erioed air, thys na myr, na dim byd tebyg. Beth am y bachgen bach a'i ddrwm, chi'n cofio? Fe ganddo ynte ddim air, na canreg drud i'r baban, ond fe roddodd yr hyn oedd ganddo. Fe chwaraeodd ei ddrwm iddo. Boed i'r wyl agor yn llyged i weld bod ganddo ni gyd anreg i Iesu Grist yn Nadolig hwn. Beth am addunedi gyda'n gilydd i fod yn fwy ffyddlon iddo? Beth am addunedi i helpu pawb yn ein cymuned, yn ein gwlad, yn ein byd? Ateb yr alwad am gymorth pan ddaw, ateb y gri am gariad a chydymdeimlad.
beth am faddau eu camweddau i rai sydd wedi ein pechu. Fe gewch lawer o anrhegion yn Nadolig yma eto rwy'n siŵr, ond chi'n gwybod beth. Chewch chi ddim gwell anrheg nag anrheg Duw i ni, Iesu Grist. Iesu Grist, yr un ddoi, heddiw ac yn dra gywydd. Mwyn ei enw. Amen. Gawn ni derfynu gyda gaedd o weddi. Cyn y Nadolig tawela ni. Cyn y Nadolig datgyddiau ni wir ystyr dy ddyfod. Nid y gwagedd, ond y sylwedd, a'r sylfaen a'r graig dy gariad. Boed i ni gyd allai cael enid yn ein prysurdeb i gael ein swyno, ac i synhwyro ein bychander wrth i'r band chwarae eto, dawel nos, sanctaidd yw'r nos. Maddau ni os byddwn yn gorbwysleisio'r materol yn y Nadolig yma eto. Maddau ni y pwyslais sydd gennym ar wario. Rhoi sy'n bwysig. Nid y gost, ond yr ewyllus da tu ôl i'r rhoi. Maddau ni os byddwn yn rhy brysur i roi cysur i rai mewn angen. Maddau ni os byddwn yn gorfwyta gan anghofio am y newyn sydd yn ein byd. Gad i ni gofio am y tlawd a'r anghennus a mwynha'r wyl heb anghofio dy ddymuniadau di. Ie, gwyl o roi a gwyl o gari yw i. Cari cydyn, cari cymydog, cari engelynion. Ie, cari heb ddisgwyl dim yn ôl. O garu'r baban mewn cadachau a'i gari wedi tyfu'n ddyn, bydd yn haws i ni gari ein gilydd a pharchu ein gilydd. Gofala fod lle yn y llety yn ein personoliaethau ni, wrth i ni gyd yn ein hamrywiol ffyrdd, agor y drysau, i her dy alwad arnom, yn enw'r gwaredwr yn y gwely gwair. Amen.